Hola, bienvenidos a Easy English Now. En esta lección vamos a ver el pasado y el participio pasado de verbos irregulares, por lo menos de los más importantes. No olviden suscribirse al canal y dejar sus comentarios. Antes de comenzar vamos a revisar qué es el participio pasado de los verbos. El participio pasado en inglés es la forma del verbo que en español podemos traducir como hado o ido. Acá tenemos algunos ejemplos: comido, saltado, dormido, barrido, tomado. No aplica a todos los verbos, pero sí a la gran mayoría de ellos. Vamos entonces a revisar este cuadro con el presente, el pasado, el participio pasado y el significado. Ya hemos visto algunos de los verbos que vamos a trabajar el día de hoy en otros videos. Sin embargo, en este vamos a trabajar solo en verbos irregulares, trabajando también el participio pasado. Entonces tenemos el verbo awake, awake, en pasado, awoke, awoke, participio pasado, awoken, awoken, que significa despertarse, despertarse. En participio pasado ese verbo sería despertado, despertado. Veamos el siguiente, el verbo to be. Recordemos que en presente tiene sus tres formas is, are, am. En pasado tiene sus formas was, were, y en participio pasado se escribe been, been. Este es el verbo ser o estar. En ese participio pasado sería sido o estado. Veamos el siguiente, el verbo break, break. Pasado, broke, broke. Participio pasado, broken, broken. Este es el verbo romper. Entonces en participio pasado sería roto. Ahí sí no aplicaría el hado o el ido, pero igual se sabe que está en participio pasado, roto, roto. En pasado ese broke sería como rompió, rompí, rompimos, etc. Veamos el siguiente, bring, bring. En pasado, brought, brought. Participio pasado, brought, brought también. Y el significado, traer. Entonces acá tenemos un verbo que tiene el pasado y el participio pasado iguales. Hay muchos verbos irregulares con esta característica. Para saber cuándo es pasado o participio pasado hay que revisar muy bien la estructura de la oración. Ese contexto es el que nos va a decir si el verbo está en pasado o si está en participio pasado. Veamos el siguiente, buy, el verbo buy, que en pasado es bought, bought. Participio pasado, bought, bought. Significado, comprar, es el verbo comprar. Acá también tenemos un verbo que tiene el mismo pasado y participio pasado en la escritura, pero recuerden que en el significado es diferente, no es el mismo tiempo. No es lo mismo pasado simple que utilizar el participio pasado de los verbos. El siguiente es el verbo cast, cast. En pasado, cast, cast. Participio pasado, cast, cast. Significado, arrojar. Entonces acá tenemos un verbo que tiene el mismo presente, pasado y participio pasado. Por eso es importante que se revise muy bien la estructura en la que ustedes se encuentran o en la que ustedes quieren trabajar con el verbo cast, por ejemplo, que tiene el mismo presente, pasado y participio pasado. Vamos con el siguiente, es el verbo catch, catch. En pasado, caught, caught. Participio pasado, caught, caught. Es el verbo agarrar, coger, agarrar. Entonces este verbo también tiene el pasado y el participio pasado con la misma escritura. Veamos el siguiente, el verbo come, come. En pasado, came, came. Participio pasado, come, come. Ese es el verbo venir. Tenemos entonces que este verbo tiene el mismo presente y el mismo participio pasado. Por eso es importante, como ya les he dicho, revisar la estructura para saber si estamos hablando de una oración que se encuentra en presente simple o si se encuentra por ejemplo, en un tiempo perfecto, en un presente perfecto en donde el verbo está en participio pasado. Ya trabajaremos los tiempos perfectos para que ustedes entiendan un poco esa diferencia.
Vamos con el siguiente, cost, cost, que en pasado también es cost, cost, y en participio pasado, cost, cost, que es el verbo costar, valer. Tenemos también que este verbo tiene el mismo presente, pasado y participio pasado. De ahí la importancia de revisar bien la estructura para saber en cuál tiempo tenemos este verbo. El siguiente, tenemos la misma característica, cut en presente, cut en pasado, cut en participio pasado y es el verbo cortar. Entonces, también es importante acá que ustedes se den cuenta que este verbo tiene el mismo presente, pasado y participio pasado. Tenemos ahora el verbo choose, choose. En pasado, chose, chose. Participio pasado, chosen, chosen. Este es el verbo elegir, escoger, seleccionar. Veamos el siguiente, el verbo dig, dig. En pasado, dug, dug. Participio pasado, dug, dug, que es el verbo cavar, cavar. Entonces, en ese caso del participio pasado, dug, cavado, cavado. Vamos con el verbo do, do en presente, do. En pasado, did, did. Participio pasado, done, done. You did, done, que es el verbo hacer, hacer. Entonces acá tenemos el pasado de este verbo, did, hice, hizo, hicimos, y en participio pasado, hecho. Yo he hecho, tú has hecho, ellos han hecho, etc. Vamos con el siguiente, el verbo draw, draw. En pasado, drew, drew. Participio pasado, drawn, drawn, que es el verbo dibujar, dibujar. Entonces, ese drawn en participio pasado, dibujado, dibujado. Veamos el siguiente, el verbo dream en presente, dream. En pasado, pues tenemos dos formas. Tenemos dreamed con ed, pero también tenemos dreamt, dreamt, que termina en t, dreamt. Entonces recordemos que en pasado tenemos estas dos formas, dreamed y dreamt. Y en participio pasado, igual, tenemos las dos mismas formas, dreamed y tenemos dreamt, dreamt, que es el verbo soñar. Ustedes pueden utilizar cualquiera de las dos formas, tanto en pasado como en participio pasado, y está perfecto, no hay problema. Vamos con el siguiente, el verbo drink, drink. En pasado, drank, drunk. Participio pasado, drunk, drunk. Este es el verbo tomar, beber. En el caso del participio pasado sería tomado, tomado. Vamos con el siguiente, drive, drive. Pasado, drove, drove. Participio pasado, driven, driven, que es el verbo conducir. El siguiente, eat, el verbo eat. En pasado, ate, ate. Participio pasado, eaten, eaten, que significa comer, comer. Entonces, si se dan cuenta, acá tenemos dos verbos que terminan en en. Hay muchos verbos irregulares que tienen esa terminación, como en el caso de estos dos. Recuerden, eaten, comido, comido en participio pasado. Verbo feel, feel. En pasado, felt, felt. Participio pasado, felt, felt también. Y en el significado, sentir, sentir. Acá tenemos entonces que el pasado y el participio pasado se escriben igual y es el contexto el que les dirá si está en pasado o en participio pasado. Veamos el siguiente. Find, find. Pasado, found, found. Participio pasado, found, found. Y es el verbo encontrar. Entonces, en el caso del participio pasado, encontrado, encontrado. Si fuera en pasado, encontré, encontró, encontramos, etc. El siguiente, fly, el verbo fly. Pasado, flew, flew. Participio pasado, flown, flown. Este es el verbo volar, volar. O sea que en participio pasado sería volado, volado.
El siguiente, forget, forget. En pasado, forgot, forgot. Participio pasado, forgotten, forgotten, que es el verbo olvidar, olvidar. En participio pasado sería olvidado, olvidado. El siguiente, get, el verbo get. En pasado, got, got, got. Y en participio pasado podemos encontrar dos formas, got, y también podemos encontrar gotten, gotten. Este es el verbo conseguir. Entonces en participio pasado sería conseguido, conseguido, got or gotten. El siguiente, give, give. En pasado, gave, gave. Participio pasado, given, given. Este es el verbo dar, dar. En participio pasado sería dado, dado. Yo he dado, por ejemplo. El siguiente, go, go. En pasado, went, went. Participio pasado, gone, gone, que es el verbo ir, ir. En participio pasado sería ido. Yo he ido, por ejemplo. Yo he ido. El siguiente, grow, grow. Pasado, grew, grew. Participio pasado, grown, grown, que es el verbo crecer, crecer. En participio pasado entonces sería crecido, crecido. El siguiente, el verbo have, have. En pasado, had, had. Participio pasado, had, had, que es el verbo tener o haber. Tiene los dos significados. Entonces en el caso del participio pasado, tenido, tenido. Habido también, habido. Yo he tenido, por ejemplo. Vamos con el siguiente, el verbo hear, hear. En pasado, heard, heard. Participio pasado, heard, heard. ¿Qué significa oír? Oír. Tenemos entonces acá un verbo también con el mismo pasado y participio pasado, al igual que had. El siguiente, hit, hit. Pasado, hit, hit. Participio pasado, hit, hit, que es el verbo golpear. Tenemos tres formas iguales. El contexto es el que nos dirá si está en presente, en pasado o en participio pasado. En participio pasado el significado sería golpeado, golpeado. Siguiente, know, know. En pasado, knew, knew. Y en participio pasado, known, known, que es el verbo saber o conocer. En el caso del participio pasado sería sabido, conocido. El siguiente, el verbo learn, learn. Pasado, tenemos dos formas, learned con T y también learned con D. Al igual que en el participio pasado, tenemos las dos mismas formas, learned y learned. Podemos usar cualquiera de las dos, tanto en pasado como en participio pasado, sin problema. Este es el verbo aprender, aprender. El siguiente, leave, leave. En pasado, left, left. Participio pasado, left, left, que es el verbo dejar, dejar. En el caso del participio pasado, dejado, dejado. Siguiente, lend, lend. En pasado, lent, lent. Participio pasado, lent, lent, que es el verbo prestar, prestar. Entonces su pasado y participio son iguales. En el caso del participio, prestado, prestado. El siguiente, el verbo let, let. Pasado, let, let. Participio pasado, let, let. Significado, permitir. Entonces este verbo, al igual que otros que hemos trabajado hoy, tienen las tres formas iguales. Vamos con el siguiente, lose, lose. Pasado, lost, lost. Participio pasado, lost, lost, que es el verbo perder, perder. Tiene el mismo pasado y participio.
Si fuera en participio, perdido, perdido. El siguiente verbo, make, make. En pasado, made, made. Participio pasado, made, made, que es el verbo hacer, hacer. En el caso del participio pasado sería hecho, hecho. Vamos con el siguiente, meet, meet. Pasado, met, met. Participio pasado, met, met, que es el verbo encontrar, encontrar. También tiene el mismo pasado y participio. En participio, encontrado. El siguiente, el verbo pay, pay. En pasado, paid, paid. Participio pasado, paid, paid, que es el verbo pagar. Tenemos entonces acá la misma forma en pasado y participio pasado. En participio pasado, pagado, pagado. El siguiente verbo, put, put. En pasado, put, put. Participio pasado, put, put, que es el verbo poner, poner. Entonces acá tenemos también un verbo con las tres formas iguales. El contexto nos dirá de cuál de las tres estamos hablando. El siguiente tenemos el verbo read, read, read. En pasado se escribe igual, pero se pronuncia diferente. Escuchen, read, read. En participio pasado pasa lo mismo. Su pronunciación es read. Así ustedes lo vean escrito igual, la pronunciación es diferente. Read, read. Y significa leer. En el caso del participio pasado, significaría leído, leído. Entonces recordemos la pronunciación de este verbo. Read en presente, read en pasado, read en participio pasado. Continuamos con write, write. En pasado, wrote, wrote. Participio pasado, ridden, ridden, que es el verbo montar, montar. Entonces en el caso del participio pasado, montado, montado. Siguiente, ring, ring. Pasado, rang, rang. Participio pasado, rung, rung, que es el verbo llamar, llamar. En participio pasado, llamado, llamado, ese rung, llamado. Siguiente, run, run. En pasado, ran, ran. Participio pasado, run, run, que es el verbo correr. Acá tenemos otro verbo, como otro que vimos anteriormente, cuyo presente y participio pasado son iguales. Por eso hay que prestar atención a la estructura para saber si estamos hablando del verbo en presente o en participio pasado. Siguiente, say, say. Pasado, said, said. Participio pasado, said, said, que es el verbo decir, decir. En participio pasado, dicho, dicho. Ese said, dicho. El siguiente, see, see. En presente, see. Pasado, saw, saw. Participio pasado, seen, seen, que es el verbo ver, ver. En el caso del participio pasado, seen, visto, visto. Y ese saw, vi. Yo vi, tú viste, nosotros vimos, etc. Siguiente, sell, sell. En pasado, sold, sold. Participio pasado, sold, sold, que es el verbo vender, vender. Tenemos también acá un pasado y un participio pasado iguales, sold. En el caso del participio, vendido, vendido, sold. El siguiente es send, send. En pasado, sent, sent. Participio pasado también sent, sent, que es el verbo enviar, enviar. En participio pasado sería enviado, enviado. El siguiente es shake, shake. Pasado, shook, shook. Participio pasado, shaken, shaken, que es el verbo sacudir o agitar. Entonces acá tenemos tres formas diferentes. En el caso del participio pasado,
sería sacudido, agitado, shaken. Ahora tenemos shoot, shoot. En pasado, shot, shot. Participio pasado, shot, shot, que es el verbo disparar, disparar. En participio pasado sería disparado, disparado. Vamos con el siguiente, show, show. En pasado, showed, showed. Participio pasado, shown, shown, que es el verbo mostrar, mostrar. Entonces, en el caso del participio pasado, podría ser entonces mostrado, mostrado. No se dejen confundir, este verbo puede que en pasado tenga ed, ustedes lo pueden ver ahí, o sea, se ve parecido a los verbos regulares, sin embargo, se considera un verbo irregular porque su participio pasado es diferente. Muy bien, el siguiente, sing, sing. En pasado, sang, sang. Participio pasado, song, song. Este es el verbo cantar, cantar. Ese participio pasado sería cantado, cantado, song. El siguiente, sit, sit. En pasado, sat, sat. Participio pasado, sat, sat, que es el verbo sentarse, sentarse, sentarse. Entonces tenemos que la forma del pasado y el participio son iguales en la escritura. El siguiente, sleep, sleep. En pasado, slept, slept. Participio pasado, slept, slept, que es el verbo dormir, dormir. El siguiente, smell, smell. En pasado, smelt, smelt. Participio pasado, smelt, smelt, que es el verbo oler. Ese participio pasado entonces sería olido, olido, olido. Siguiente, speak, speak. En pasado, spoke, spoke. Y en el participio pasado sería spoken, spoken, que es el verbo hablar. En participio pasado entonces sería hablado, hablado. Miren, spoken, hablado. El siguiente, spend, spend. En pasado, spent, spent, spent. Participio pasado, spent, spent, que es el verbo gastar, gastar. Entonces en ese participio pasado sería gastado, gastado, spent. El siguiente, el verbo stand, stand. En pasado, stood, stood. Participio pasado, stood, stood, que es el verbo estar de pie, estar de pie. Vamos con el siguiente, el verbo steal, steal. En pasado, stole, stole. Participio pasado, stolen, stolen, que es el verbo robar, robar. Entonces en participio pasado sería robado, robado. Siguiente, swear, swear. En pasado, swore, swore. Participio pasado, sworn, sworn, que es el verbo jurar, jurar. En el caso del participio pasado sería jurado, jurado. Yo he jurado, por ejemplo. Vamos con el siguiente, sweep, sweep. En pasado, swept, swept. Participio pasado, swept, swept, que es el verbo barrer, barrer. En participio pasado, barrido, barrido, swept. Siguiente, swim, swim. En pasado, swam, swam. Participio pasado, swam, swam, que es el verbo nadar, nadar. En participio pasado entonces sería nadado, nadado, swam. Vamos con el siguiente, take, take. En pasado, took, took. Participio pasado, taken,
taken, que es el verbo agarrar, agarrar. Entonces ese taken en participio pasado sería agarrado, cogido, agarrado. Vamos con el siguiente, tell, en pasado, told, participio pasado, told, que es el verbo decir, told. Entonces el participio pasado sería dicho. El siguiente, think, en pasado, thought, participio pasado, thought, que significa pensar. En participio pasado, entonces, ese thought significaría pensado. Vamos con este, throw, en pasado, threw, participio pasado, thrown, que es el verbo arrojar. En participio pasado, arrojado. Siguiente, understand. En pasado, understood. Participio pasado, understood. Que significa entender, comprender. El siguiente, wake. En pasado, woke. Participio pasado, woken, que es el verbo despertarse. Wake, woke, woken. El siguiente, wear. En pasado, wore. Participio pasado, worn, que es el verbo llevar puesto. Vamos con el siguiente, wet. Pasado, wet. Participio pasado, wet, que es el verbo mojar. En el caso del participio pasado, mojado. El siguiente, win. En pasado, won. Participio pasado, won, que es el verbo ganar. En el caso del participio pasado, ganado. Y vamos con el último, el verbo write. En pasado, wrote. Participio pasado, written. Que es el verbo escribir, que en participio pasado sería escrito. Muy bien, entonces hemos trabajado en los principales verbos irregulares en sus formas presente, pasado y participio pasado, haciendo un énfasis particular en ese participio pasado y mirando también el significado. Espero que haya sido de su agrado. No olviden que este es su canal Easy English Now. Recuerden suscribirse. Nos vemos en una próxima lección. Hasta pronto.